see pole meenutustest, see pole järelkaja, see pole valust, üksildusest, see on imetlusest, see on puudutustest, see on omaks võtmisest, ajaloost ja iseendast. Inimliku puudutuse ja looduse võluvas seotuses, kuidas olla, avastada, teada ning alati veelgi rohkem juurde küsida, teekonnast, kogemustest. Tegutsedes jääda truuks enda lausutule, tunnetest, mitte nähtavast. 13. september kuni 19. oktoober 2024 võõrustab A-galerii Seif Läti kunstniku Madara Keijda näitust Pirst Azaras. Pealkiri väljendab ideed lagunemisest läti keeles Pirst, mis on põimitud kujundiga pisaraist läti keeles Azaras, vihjates nii hiiekaasiku, läti keeles Pirstale, haprusele kui ka pühadusele. Näituse kuraatoriks oli Jevgenia Hamudejava. Näitus toimus tänu Läti kultuurikapitali sihtasutuse ja Eesti kultuurkapitali toetusele.